Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün ormana gidiyoruz. Bir tane odun motor sesi duyduk ya. Dedik bu ne? Değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu arada ayakkabımı birisi çalmış. Çünkü o şerefsiz bulacağım onu. Bakın burada da bizim gene sevimli balık var ama çok ısırıyor pezevenk. Lan pezevenk. Isırma lan. Lan ısırma. Bu balık. Bak böyle kafayı indirim ha. Lan! Gelin girelim ormana, kamerayı bana ver. Ben kameraman olacağım. Arkadaşlar kamerayı abime verdim. Lan ne yapıyorsun pezevenk? Hadi gelin. Çınar ne yapıyorsun? Asker Çınar. Ha? Gelmiyorum benim asker. Dur bana versene, bana ver. Canavarın yanına gidiyoruz. Yok. Barut. Yoksa o mu aldı lan? Yok ya, bu ayağından çıkarmayınca ne lazım? Dayıkını giy şuradan da Yok la diyeyim, onu da bırakın. çaydanlığı takırlar. Oğlum şarjını bitirme bak, ne olursun ya. Video çekiyorum. Şey yanıyor. Maşallah etmiş. Çaydanlığı da kadar. Barut almış olabilir. Çınar hadi ver. Şeyler etmiş bana Buğra. İşemiş mi net mi? İşemiş. Gevilemiş. Allah senin belanı versin Barut. Tamam sakin ol. Onun Arkadaşlar görüyorsunuz. Gel lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ısırıyor. Dur! Dur! O zaman salak ondan mı ısrar? Tabii canım, o kadar salya bulaştırmaz ona ya. Çınar'ın ayakkabısına bak, 12'de sırılsıklam. Onlar suya girdi. Sen canlı bomba mı aldın? Bir şey olmaz, giydi yeşil. Çınar dedi ki Buğya da giydi diyor, Mehmetcan da giydi diyor, Umut da dedi, ben de dedim. bir şey yok. Eve gidince çıkarız. Onları da makineye atarız. Tamam. Oğlum Allah Allah, ne kaç saattir gidiyor, şimdi aldı daha uşak. Hadi gidelim. Hadi gidelim ormana. Barut da gelsin. Bekle. Ver ben çekeyim. Kameramanımız sen ol Mutini. Tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ormana gidiyoruz. Barut oğlum gel. Barut. Gelmiyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Oradan girelim. Arkadaşlar şöyle. Bu arada benim adım Buğra. Umut'un kuzeniyim. Beni de çekin. Şöyle Umut Bey, Umut komutanımız önden gidiyor. Sanki bir boka yarıyor. Şaka diyorum şaka. Evet Umut önden gitsin çünkü arkadaşlar ben kameraman olduğum için bana saldırırsa bir şeyler arkadaşlar şimdi bir bak nerede olduğunu göstereceğim. Biz şimdi Mehmetcan'a şaka yapıyorduk, tamam mı? Şuradaydık, gel. Şöyle. Şuradan gittik. Şöyle. Şuradan gidelim. Daha rahat gidilir. Umut gel kanki. Arkadaşlar. Şöyle. Bak. Bakın arkadaşlar. Heh. Geç kanki. Bazenler Umut'a kanki diyebilirim. Çünkü kankim de sayılıyor. Heh. Arkadaşlar. Değişmemiş mi lan? Değişmiş evet biraz. Arkadaşlar biz burada Mehmet'e şaka yapıyorduk. Ağzıma sopa saplamıştım. Hatta şurası biraz ıslak. Şöyle sanki bizi canavar öldürmüş diye. Burada yatarken ileriden abi ses geldi ya. Çıt diye böyle. Birisi basmış böyle. Ama Umut değildi. Umut çünkü... Arkadaşlar harbiden de buradan ses geldi.
Burada ayı mı var yoksa canavar mı var? Bize deyin ya. Yorumlarda belirtin. Yazın arkadaşlar dünyada. Arkadaşlar yorumlara yazın ne olabilir? Arkadaşlar, Canavar eğer olabilir mi? Arkadaşlar Bu arada Şöyle. videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum ve like atmayı unutmuyorsunuz. Evet arkadaşlar. Lütfen yani o kadar emek veriyoruz. Dur bir şey söyleyeceğim. Kastamonu bir dakika. Mehmetcan bir dakika. Kastamonu'da çekiyoruz. Amasya'da atıyoruz yani. O kadar emek veriyoruz ki. Lütfen beğenin o yüzden. Arkadaşlar bakın buraya girmeyin diye çalı çırpı toplamışlar. Evet. Arkadaşlar şöyle çalı çırpı bak. Arkadaşlar. Odun var burada abi. Yani girmeyin demek istemişler herhalde. Bir şey soracağım. Bakın. Arkadaşlar bir de bakın burada bir sürü taş var. Abi sanki bak burada odunlar var. Tamam mı? Gelin şuraya gelin. Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın arkadaşlar tam ileride T yazıyor. Bir dakika ağaçlardan hangisiydi? Arkadaşlar bu arada şurada şöyle bir ağaç gördük. Şöyle bir ağaç V şeklinde şu ağaç. Abi V şeklinde. Bak şurada da T yazıyor. Bir dakika sus bir. Mehmetcan sus bir. Bak arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bak burada da V yazıyor şöyle V. Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Gelin. Aman akım bu işte bir şey var. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Hı hı. Eğer Kastamonu yazıyorsanız Kastamonu'da siren kafa gördüyseniz demek ki siren kafa buraya geldi. Değil mi? Arkadaşlar bu arada burada da T yazıyor şöyle. Bir T. Yani testere mi? Şurada da V diye bir ağaç var. Testere ve herhalde testere ve ateş adam olabilir. Çünkü biz buradan bir kere geçtiğimizde alev sesi duymuştuk. Alev böyle odun falan yakarken cız diye ses çıkar ya, do diye. O sesi diye ses çıkar ya. O sesi duyduk abi. Bence ateş adam ve testerenin oyunu olabilir abi. Çünkü Bir tuzağa düşürüyor. evet. Evet o yüzden soğuk Mehmetcan'ı trolleyecekken neler oldu neler. Ananı avradın. Orada siren kafa mı var? Ben mi yanlış görüyorum? Tam bakın. Arkadaşlar tam Bütün şurada. bağlığa bakın. Bir daha da siren kafa olabilir. Şöyle. Ay, Şurada. Arkadaşlar bunu Şurada bir uzun bir şey var beyaz abi. Görüyor musunuz? Tam şurada. O direkt. Oğlum belki de siren kafa direkt kulağına dönüşmüştür. Arkadaşlar şöyle bir şey de var bu arada. O kadar emek Arkadaşlar bu arada alta da gitmemizi istiyorsanız yani tam şuradaki ormana gitmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Oraya da gidin falan diye yani. Oraya da gidin ne var ne yok. Günde 2 Falan tane diye. video atıyoruz. Yani arkadaşlar emeğimiz var. Bu arada şurada bir kapı gibi bir yer var. Oradan gitmemizi istiyorsanız da like atın. Ama bir yıl falan bir ay sonra falan. Ormana girelim. Abi şurada da arıcıklar var. Barut nerede? Burada. Barut nerede? Bak katil kaçırması olmasın. Arkadaşlar barut nerede? Deminden gösterdim geliyordu. Bir dakika Umut vurma dur sakin ol. Atlet diyeyim amına koyayım dur. Diken gelmesin amına koyayım. Barut! Oğlum nerede lan barut? Kapı katil kaçırması olmasın. Buradan gidelim gelin. Oğlum barut nerede amına koyayım ya? Mızrağım var. Benim mızrağım var. Hem ters Ananı sikeyim kafama daladı. Bu çocuğu benim şey. çiftli mızrağım var. Ananı sikeyim abi ses geldi. Testere sesi geliyor. Ana avradına. Ben testere sesini koymam. Çünkü abi bazı... Aha şurayı da çek. Arkadaşlar arkadaşlar. görüyorsunuz. Buraya sanki birisi sıçmış. O yüzden taşlar şey yapmış. Olabilir yani. Burada kamerayı bana ver. Arkadaşlar burası kapandı. Geldi. Ha Barut arkamızdaymış. Oğlum benim. Oğlum. Tek korumamız, Isır bana ısır. Bak. Görüyor tek musun? korumamız bu var arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Bir de elimizde şöyle sopalar var. Benim de mesela şu sopa. var. Mehmetcan'ın da mızrağı varmış. Ne alakaysa. Oğlum gelin. Biz Allah'tan başka hiç kimseden korkmayız. Gel. Evet arkadaşlar siz de korkmuyorsanız bizim yanımıza gelin elbette. Kastamonu. Merkez. Yok lan. Ya niye adresimizi belirtiyoruz biz ki ya? Kastamonu Kul köyüne gelin. Kul köyü. Kut. Oğlum dur lan.
Barut sinirlenme oğlum. Kastamonu Kuzköy'üne gidelim. Arkadaşlar bu arada Barut şu an telefonu yiyebilir halde. Çünkü suya daldı. Kaç dakikalık video oldu? Bayağı oldu. 10 dakika. Hani? Gerçek bak. 10 dakika şöyle. Ha, 10 dakika 14 saniye oldu arkadaşlar şimdilikte. Şöyle gidelim. Ben kameramanım. Barut da oğlum arkamda. Bugün oraya gideceğiz. O ormana gidelim bugün. Oraya gidebiliriz bu arada. Arkadaşlar şöyle sopamı bırakayım. Şöyle yaklaştırmam lazım. Nerede o? Heh. Tam abi. Gösteremiyorum ki ya. Görünmüyor. Orayı gösteririm abi. Gittiğimde. Dur oğlum Barut. Arkadaşlar gelin. Hatta şimdi direkt oraya gidelim mi? Girmiyoruz babaannem. Video çekiyoruz. Babaannem. Arkadaşlar bu arada şöyle gelin. Burada bir tencere kapağı var. Oğlum kafama attınız lan bana. Hı? Allah'ım yarabbi. Bakın benim 2 tane muzlarım var. Bu mu güzel bu mu? Arkadaşlar hangisi güzel Allah aşkına şunu değil de. Benimki daha güçlü bence abi upuzun. Hadi gel. Koş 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 koş. Kameraman gel. Kameraman geldik kameraman. Kameraman. Arkadaşlar burada hala videomuza like atmadıysanız atmayı unutmayın. O kadar emek veriyoruz. O kadar emek veriyoruz. O kadar uğraşıyoruz. Lütfen like atın. Abone olun ve zil tuşumuzu açın ya. Arkadaşlar gidelim mi ormana gitmeyelim mi? Bence gidelim arkadaşlar ya. Gelin şurada Arkadaşlar sallananlar var. Kapat videoyu. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.